يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله في كتابه الكريم، лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Пайхамарга йоах Дала, عليه الصلاة والسلام, дерригача Ӏаламанна къахетам бе вахийтав хьо, йоах. Дерригача Ӏаламанна цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу Дала цу пайхамара доссадаь долча хӀаманца, цун адам тӀадарца, дерригача Ӏаламанна къахетам хургболаш, иштта вахийтав хьо, йоах, вай пайхамарах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, цунга пайхамарал Дала доссадаьд, пайхамара 40 шу даьлча, бетта тарихьаца 40 шу даьнна волаш дессад пайхамарга, عليه السلام. 40 шу даллалца цу Макка чу хьа а ваь, Макка чу ваьхав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цу Макка чу жӀаргашта Ӏибадат деш, хьажцӀен тӀа а, хьажцӀен гонахьа а, дуккха жӀаргаш латташ, адам ширк деш долаш, зӀамига волча хана денз хьа, из ширкалах, из ширкал гоама долаш, наха деш долча ширкала гӀулакх, Ӏибадат да яхаш, из гоама долаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Амин аьнна цӀи а яьккха, цар шоашта юкъе, цу Макка баьха болча наха юкъе, гӀорваьнна цӀи хеза, тешаме вар аьнна цӀи а йоаккхаш, иштта саг хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамара 37 шу кхаьчача хана чухь адамех дӀакъесташ кӀезига уйлаш еш юстара волавеннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ваьхача метте Маккара гаьна йоацаш, гӀари ХӀира оал цох, пещера, лоаман хьагӀ, цу чу дӀа а вахе, дукха ха йоаккхаш хиннай пайхамаро. Уйла еш, Дала хьакхелла сигаленашкахь, лаьттанашкахь, адам хьакхолларгахь, масса долча хӀаман АллахӀо бегаш дӀакхелла дац-кх ер. Е хьакхеллар АллахӀ ва-кх яхаш, из АллахӀ вовза гӀерташ, цу АллахӀа тӀабода никъ лаха гӀерташ, Даьла цаӀ вар даг чухь долаш, иштта дукха уйлаш еш хиннай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ДӀа а вахе, шийна даа хӀама ийце, кхоачам хилал, беттиг кхаччалца ха йоаккхар цу чу, йоах. Из даар кхоачашделча, цун фусам-нана Хадижат, Даьла раьза хилва цунна, цо даар дӀакхухьар цунна, йоах. Цу шийна хьадена дола даар цу лоам мистегӀол тӀехьабоалаш миска нах бейта, цох даар дӀалора цо, йоах, пайхамаро. Иззал камаьрша хиннав пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта кхо шу ха яьннай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта юстара волаш. Къаьстта Рамадан бутт мархий бетта чухь нийслора из, йоах. Цу хана Дала дин дайста хиннадац, цхьаккха фарз тӀадилла хиннадац Дала, е Къуръан аят десса хиннадац, Жабраил малайк вахьица десса хиннадац, 40 шу пайхамара даллалца, صلى الله عليه وسلم. Цхьан бетта чухь, мархий бетта, Рамадан бутт чухь, иштта уйла еш пайхамар цу чу волча хана, иштта тӀа а вена, тӀехьашкара лаьцар со, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فجاء الملك فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. Малайк, Жабраил малайк да-кх из дессар, пайхамара бӀаргагуц из. ТӀехьашкара хьа а лаьца, فأخذني فغطني حتى بلغ من الجهد. Хьалаьца хьатоӀавир со цо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀехьашкара кхеравеш. ХьатоӀаваь, со дӀачӀоагӀваллалца иштта геттара чӀоагӀа тоӀавир со цо, тӀаккха аьлар сога цо, йоах. ثم أرسلني, тӀаккха дӀахийцар со цо, тӀаккха аьлар цо: اقرأ. Ӏодеша. Со дийша вац, хатта сона, аьлар аз, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ШозлагӀа хьалаьца тоӀаваь, Ӏодеша, аьлар сога, йоах. ТӀаккха со дийша вац, аьлар аз, йоах. КхозлагӀа хьалаьца хьатоӀаваь, чӀоагӀа юха дӀа а хийца, Ӏодеша, аьлар сога цо, йоах. Эггара хьалха сий долаш дола Къуръанах десса дакъа аяташ цигача дессад Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Уж аяташ Ӏодийшар сона, йоах. اقرأ, Ӏодеша, дӀаволале, باسم ربك الذي خلق. Хьо хьакхелла волаш волча АллахӀа цӀерца дӀаволале. Даьла цӀерца дӀадоладе, аьлар сога, йоах. Пайхамар деша ховш хиннавац, عليه الصلاة والسلام, йоазув ховш, яздеш хиннавац. Цу заман чухь деша ховш, язде ховш дукха нах хиннаб. Иштта خلق الإنسان من علق, цхьаккха доацача моттигера доттаденнача цӀийх, кусоках цох адам хьакхелла вола АллахӀа цӀерца, аьлар сога, йоах. اقرأ وربك الأكرم. Ӏодеша, хьа АллахӀ эггара сий долаш ва хьона, камаьрша ва хьона, аьлар цо, йоах. ТӀаккха сий долаш долча Къуръанах эггара хьалха десса долаш дола Къуръан дакъа, аят, Жабраил малайк десса, из аят да Пайхамаро тӀехьа дӀадийшад, из аяташ да дессараш. Цу балхах чӀоагӀа кхеравенна хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча харц болх, шайтӀан болх, мекарло чӀоагӀа йоландаь, чӀоагӀа цу балхах шекваьнна, кхеравенна Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, наькъа чувахав Пайхамар. Чувахача, цун фусам-нана Хадижата цу Пайхамарагара дукха белгалонаш гучайийна хиннай цу Хадижата. Валлахьи, хьаялехьа вай хьалха дийцар-кх, дукха цунгахьа белгалонаш гучайийна, из Пайхамар цхьа моллагӀа саг воацилга, цхьа дакъа долаш саг волга иштта кхетадеш хиннаб уж цхьаццабараш. ТӀаккха дӀадийцачул тӀехьагӀа кхеравенна хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Наькъа воагӀаш Жабраил малайк. Даьла элча ва хьо, аьнна, аьнна хиннад цунга Жабраил малайко. Сигала лаьтта юкъе ше ма дарра доккха долаш, 600 ткъам болаш, иштта чӀоагӀа Дала кхоллам тамашийна кхелла малайк да Жабраил малайк, عليه السلام. Дала бӀаргадайтар цунна из, йоах. Иштта курса тӀа долаш, сигаленашкахь, лаьттанашкахь бӀарг ма кхоачча. Цо дӀаводжалца дӀавадда хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхеравенна из чуваха: «زملوني، زملوني», аьлар, йоах, Пайхамаро. «ДӀахьулве со, дӀахьулве со», аьнна. Харц болх ба мотташ. ТӀаккха хӀамаш тӀа а теха, дӀахьулваьв, кхерам хиннаб Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тамашийна болх ма бий из. Саго уйла яьчул тӀехьагӀа малайк десса эггара хьалха, из малайк доссар, из ший дегӀа сага ходалар яхар чӀоагӀа болх ба из. ТӀаккха цу балха шекваьнна, АллахӀах кхеравенна, ше сийсазваккхар, ше тувлавар кхеравенна хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха хьадувца сога, аьлар, йоах, Хадижата, хьадувца сога, аьнна. Из дӀадийцачул тӀехьагӀа Хадижатас аьлар, йоах, цунга, Пайхамарга: «والله ما يخزيك الله». АллахӀах дув буъ аз, хьо мо волаш вола саг цу АллахӀо сийсазвергма вац хьона, аьнна, дув биар, йоах, Хадижатас. «إنك لتصل الرحم». Гаргало хетташ ва хьо даиман, хьо санна гаргало чӀоагӀа хотташ. Эггара дикагӀа дола хӀамаш да-кх уж. Хьол чӀоагӀа гаргало хотташ саг ма вайна вац тхона бӀарга. Хьол чӀоагӀа къе мискачун дог хьоасташ, цар эшаденна хӀама хьалдузаш саг ма вайна вац тхона бӀарга. ВаллахӀи, хьол чӀоагӀа бакъдолаш долча хӀаман тӀехьа, харцо бакъо къоастадеш метте, мел миска вале, къе вале, бакъо хьа а лаьца, цун бакъо хьалъайеш саг ма вайна вац тхона. Дала хьо, АллахӀо хьо мо волаш вола саг сийсазве йиш ма яц хьона, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цу Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, даь-воша хиннав. Цун даь-воша хиннав Варакъат ибн Навфал яхаш саг хиннав. Из Варакъат воккха саг хиннав, къавенна воккха саг хиннав, бӀаргаш дайна, Товрат, Инжил дийша, пайхамарий куцаш довзаш саг хиннав из. Тхьовра хьалхагӀа цу пайхамарагахьа тамашийна белхаш бӀаргадайча, цо ший даь-вешийга из дӀабийцача, из болх цу пайхамарагахьа байна болаш бола. Пайхамар хила везаш саг ма ва из, аьнна, оалаш хиннад цо, цу Варакъатас. ТӀаккха дӀагӀоргдар вай, хьо раьза валаре, са даь-воша волча, аьнна. Из тавхьид тӀехьа латташ, АллахӀ цаӀ вара тӀехьа латташ саг хиннав из. Цу заман чухь из пайхамарал доссадалалехь хьалха китабаца Ӏамал еш, ширкал во могадеш наха, цу ширкала юкъе ца водаш виъ саг мара хиннавац аьнна хьехаду. Царех цаӀ ва из Варакъат. Цо пайхамаро шийна бӀаргадайна хӀама дӀадийцачул тӀехьагӀа из тамашийна, валлахӀи, Муса пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, доссаш хинна долаш дола Жабраил малайк ма да из, аьлар цо, йоах, хьога дессар. Пайхамар ма ва хьо. Дала элча ваь, пайхамар вайта саг ма ва хьо, аьлар цо, йоах, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар цо, йоах: «يا ليتني فيها جدعا». Къона валар-кх со, аьнна, аьлар цо, йоах. Къавенна къалвиса хиннав из. Къона валар-кх со. «ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك». Хьона гӀо дергдар-кх аз, со къона валаре. Хьа наха хьо, хьа къаман, хьа тайпан наха хьо мехках аравоаккхача хана гӀо дергдар-кх аз хьона. ТӀаккха пайхамаро тамаш яь, хӀана аьлча эггара тешаме вар ва, сий долаш вар ва яхаш, цӀи йоаккхаш, гаргалонаш йолаш дукха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аравоаккхаргва со, сай наха мишта воаккх со аьлча. Хьалха дӀабаха пайхамараш доссадаь долаш дола, цар дена долаш дола хӀама да Ӏа денар. Адамо инкарло ца еш цхьа пайхамар висавац, Ӏа дена долаш дола хӀама хьа наха къоабалдергдац, хьоца инкарло ергйола болх ба Ӏа кхайкабер, аьлар, йоах, пайхамарга цо, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу балха Хадижатах дувц, Даьла раьза хилва цунна. Жабраил малайк дессача пайхамара шийна хоалуш хиннад из цул тӀехьагӀа. Хоалуш, из малайк да е шайтӀан болх ба, кхераш шек вола зама хиннай из эггара хьалха пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха пайхамарга аьннад Ӏайшата: «Сона аьттехьа Ӏа хал, хӀанз гой хьона из бӀарг, гу сона хӀанз. Аьрдехьа хал, хӀанз гой хьона со бӀарг, гу сона из бӀарг». ТӀаккха хьалхашка Ӏа хал, хӀанз гой хьона из бӀарг, гу сона, оалаш хиннад элча. ОагӀонаш дехьа-сехьа. ТӀаккха керта тӀара ший тӀатуллаш йола мос хьагучайоаккхаш, косынка Ӏодаьккхад цо, Ӏоврат мос Хадижатас. Хьагучадаьккхача, хӀанз гой хьона из, аьннад, хӀанз гуц сона, аьннад. Малайк да хьона доссар, аьнна. Иззал кхетам болаш саг хиннай из Хадижат. Дала ший пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гонахьа кийчбаь нах хиннаб уж. Юххьанца вӀалла иман диллалехь а Дала тоабаь нах хиннаб уж. ТӀаккха иштта пайхамарга шоллагӀа аят дессад тӀаккха. Жабраил малайк ший ма дарра хьагуча а доалаш, аят дессад пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «يا أيها المدثر» яхаш дола аят дессад цунга тӀаккха. ХӀай хьулвеннар, яха маӀан да цун. «قم فأنذر», хьагӀатта а гӀетте, хьехам дӀабе наха, дин дӀакхайкаде, Даьла дин нах тӀабеха, аьнна. Цигача пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха шийга АллахӀ вовзарца, из АллахӀ цаӀ ве аьнна дин кхайкадарца, эггара хьалха иман дилла саг я Хадижат пайхамарца. Цул тӀехьагӀа пайхамар цӀагӀа хьалкхевеш хиннав, пайхамара даь-веший воӀ ва-кх, Ӏаьла, Абу ТӀалиб воӀ. Из кӀаьнк хиннав, цо иман диллад. ТӀаккха Зайд ибн Хьариса яхаш, пайхамара асхьабех саг ва, боккхагӀа болчарех, Даьла раьза хилва цунна. Из пайхамаро лай хилара мукъа а вита, ший дезалхо волча санна, воӀ волча санна, пайхамара воӀ ва оалаш хиннад цох, хьалкхеваь саг хиннав Зайд. ВаллахӀи, Хадижат пайхамарга маьре ялале хьалха, цун даь-веший воӀо базара ваха воагӀачара ийца бола баь лай хиннаб, цу лаьшта юкъера хьайна веза лай хьахаржа аьнна, цу Хадижато хьаькъале хеташ тӀахьажача, иштта хьахаржа а харжа, цунна совгӀата а венна Хадижата лай хиннав из, пайхамарга маьре еначул тӀехьагӀа, Ӏалайхиссалам, цо пайхамара совгӀата а веннав из, пайхамаро лай хиларал мукъа витав из, мишта витав? Цу заман чухь нах есарал кхухьаш зама ма хиннай из. Низ болчар, кийраца, караванца хьабоагӀаш дӀаюхабола нах есарал хьош хиннаб. Иштта есарал ваьхьа Зайд зӀамига волча хана. ДаьгӀа, даь-вежарех, нанах, ший вешех къоаставаь хиннав из. Хабар дӀа а даьха цу нахага, иштта Зайд, иштта Мухьаммад, Ӏабдаллахь воӀ Мухьаммад яхаш саг ва, Макка вахаш, пайхамар ва из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из валлахӀи пайхамарал доссалехь хьалха да из пайхамарга. Иштта цунга лай ва из аьнна аьлча, Ӏа яхаш йола выкуп дӀалургьяр оаха хьона. Из Зайд тха воӀ ва, из хьава аьнна. Даь-вежарий тӀабахача, да а волаш, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад: «Шоашца дӀавоагӀе, дӀавига, аз низах сецавеш вац». 8 шу даьнна, 10 шу даьнна кӀаьнк мара хиннавац из, жайно яхачох. Ший да, даь-вежарий, бӀаргабайча царца дӀавахийтаргдац, оаш пурам луре Ӏергвар со, аьннад цу пайхамарца, саллаллахӀу. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха йоах, пайхамаро сел чӀоагӀа из пайхамар дукха везавенна. Сел чӀоагӀа ший даьла, наьнала, ший гаргарча нахала чӀоагӀа кӀаьдал гучаяьккха хиннай цунца пайхамаро. Да волчул къахетаме хиннав из. Да ший дезалца къахетаме хургвий, цу даьла къахетаме хиннав из цунца. Хоза мел дола хӀама цунна бӀаргагуш духхьал дукха везавенна из пайхамар, зӀамига волаш ша Дала иштта кхетам бенна хиннав, иштта дӀа а ца водаш пайхамарца виса саг хиннав из. Цул тӀехьагӀа пайхамаро мукъа а вита, лай хилар. Цо иман диллад пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Эггара хьалха иман дилла нах ба ераш укх уммата. ХӀанз вай Ӏобувцараш. ХӀара сага бовза хьакъ долаш нах ба ераш. Бакъдар аьлча, адама дукха бовзац, цӀераш хоза-м хоза. Эггара хьалха иман диллачарех я-кх из Хадижат, тӀаккха Зайд ибн Хьариса, Ӏаьла, Абу ТӀалиб воӀ, пайхамара даь-веший воӀ. Ӏаьла пайхамаро хьалкхевеш, пайхамарца хиннав. ХӀана аьлча Абу ТӀалиба дукха дезал хиннаб, пайхамара даь-веший. Дукха дезал болаш, Ӏаьла пайхамарца хиннав цо лелавеш, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха пайхамара доттагӀа хиннав цу заман чухь иман диллалехьа Абу Бакр Сиддикъ, вайна хеза волаш вола. Даьла раьза хилва цунна. Сиддикъ тӀехьа бакълувш вола Абу Бакр, аьнна. Пайхамаро укх лаьттан букъа тӀа мел вола саго со харцвеш бакъвер со, аьнна, пайхамаро хеставаь саг ва Абу Бакр Сиддикъ. Эггара хьалха пайхамаро цу дийнахьа иман дилла нах ба ераш пайхамарал, пайхамаро со Дала вайта пайхамар ва со, АллахӀ цаӀ ве, аьнна, из дош дӀааларца пайхамар бакъваьнна, иззал чӀоагӀа пайхамарах тешаш, тӀехьабаьрза нах хиннаб уж. Эггара хьалха иман диллараш хӀанз вай цӀераш яха нах ба. Цул тӀехьагӀа Ӏусман ибн Ӏаффан хиннав, Даьла раьза хилва цунна, кхоалагӀа халифа хинна саг ва-кх, Абу Бакр Сиддикъа новкъост хиннав из, чӀоагӀа гаргало йолаш. Абу Бакр Сиддикъо имана тӀавехарца, АллахӀ цаӀ ваь, цу сахьте иман диллад цо. ТӀаккха Зубайр ибн ал-Ӏаввам ва, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ва, СаӀд ибн Аби Вакъкъас ва, ТӀалхьат ибн Ӏубайдаллахь ва, СаӀд ибн Зайд ва, СаӀид ибн Зайд ва. ТӀаккха шоллагӀа иман диллача кхалнахах саг я аьнна хьехаю-кх ФатӀимат бинт ал-ХаттӀаб, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба йиша хиннай из. ХӀа, цун мар хиннав СаӀид ибн Зайд. Цу шинне диллад иман. ТӀаккха Хаббаб бин ал-Арт ва, Ӏабдуллахь бин МасӀуд ва. Эггара хьалха иман дилла السابقون الأولون. Эггара укх дингахьа хьалха баьнна, АллахӀо даькъала баь, АллахӀо кхаъ баьккха нах ба ераш. Цул тӀехьагӀа дӀахо кхы а царга гӀолла дани асхьабаш дукха иман диллад. Иман диллачарех Билал ва, Билал лай хинна волаш ва. Цул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамарга цу наха иман диллачул тӀехьагӀа, дӀахо кхы а пайхамара мехкарий а ма бий, ший цӀен нах а ма бий, хӀанз укх наха иман диллад эггара хьалха дийношка. Цул тӀехьагӀа Дала жайнашка йоах, аят ца доссаш, цхьа ха яьнна хиннай-кх пайхамарга. Сураташ ца доссаш, вахьи дӀахаьда, дийнош мара хиннадац уж. ЧӀоагӀа гӀайгӀа хиннай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «وأنذر عشيرتك الأقربين», аьнна, аят дессад. Из хьай гаргарча наха, хьай цӀен, хьай тайпан гаргарча наха кхерам тасса. АллахӀа тӀабехаш цар, АллахӀ цаӀ ца вой, царна Ӏазап хургдолга кхерам дӀагучабаккха, дин дӀагучадаккха царна, аьнна. Из аят шийга дессача, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Бану ХӀашим тайпах мел болаш бола ший тайпан нах, ший даь цӀерах хьа мел боагӀаш бола ший даь-вежарий, даь-веший къонгаш, дерригаш тӀабийхар цо, царех нах керте латташ бола. 45 саг. Иштта 45 гарга саг вар уж, йоах. Цу юкъе пайхамара даь-воша, пайхамар кхеваь вола Абу ТӀалиб, тӀаккха Абу ЛахӀаб, пайхамара эггара кхоачарагӀа бола нах, уж а хиннаб. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха уж гулбаьча хана, Абу ЛахӀаба из пайхамара къамаьл дувха а даь, кхы ший дин царна дӀагуча ца доаккхаш, дӀакъаьста хиннаб, шозлагӀа вӀашагӀтехаб пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьннад пайхамаро: «الحمد لله، أحمده وأستعينه». Эггара хьалха цо царга даь къамаьл да из. Далла хоастам ба, цу АллахӀа хоастам бу аз, цунгара гӀо лох аз. «وأؤمن به», цунца иман дул аз. «وأتوكل عليه», царна укхо дувцар АллахӀ вовзаш вовз, АллахӀ волга КаӀбатан Даьла оалаш хиннад цар АллахӀах цу заман чу. ТӀаккха цунца кхы а даьлий ба яхаш ширк деш, Лат, Ӏуза, Манат цӀераш йолаш даьлий ба яхаш ширк ма хиннадий цар. Цун болх тӀабул аз, пайхамарагара царна эггара хьалха дӀахозаш дола даӀват да-кх из. «وأشهد أن لا إله إلا الله», АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилара тешал ду аз. «وحده», из АллахӀ цаӀ хиларах, «لا شريك له», шийца новкъост ца хиларах тешал ду аз. «إن الرائد لا يكذب أهله». ХӀама тохкаш вола ший къаман, ший наьха хӀама тохкаш вола саг царна тӀехьа харцо ювцаргьяц-кх, аьлар йоах пайхамаро. Ший дезала тӀехьа харцо ювцарг мичай саго. «والله الذي لا إله إلا هو». АллахӀах дув буъ аз, ше воацар кхы Даьла воацаш волча АллахӀах дув буъ аз. «إني رسول الله إليكم خاصة وإلى الناس عامة». Аз Даьлах, АллахӀах дув буъ шоана, къаьстта шуга вайта пайхамар ма ва ше. Массадола къаманга, адамашка вайта, АллахӀ цаӀ хилара нах тӀадийха, Даьла элча ма ва со, аьнна, дув биар йоах пайхамаро. Кхы чӀоагӀагӀа тешаргбий нах, кхы чӀоагӀагӀа пайхамар харцлуш мича хиннав, цӀаккха а харц дош оалаш хиннавац. Цунгара цхьа харц дош аьнна, صلى الله عليه وسلم, цо цу шовзткъа шера цхьан адама хеза хиннадац. Цо аьнна дош юхадаккха дезаш цхьа моттиг бӀаргаяйна хиннаяц. Цо цунга из тӀавийхача гӀо де тхона аьнна, цо енна йолаш йола совет, цо аьнна долаш дола хӀама, из накъа ца доалаш, цох бакъдар хьагуча ца доалаш, цхьа моттиг йиса хиннай. Иззал тешаме волаш дӀалатташ вола пайхамар, صلى الله عليه وسلم, АллахӀах дув буъ цо: «إني رسول الله إليكم», Дала шуга вайта элча ма ва со, аьнна. ТӀаккха бакъвац-кх из нах. ХӀана? Дегашкахь из бакъволга цо харцле йиш йоацилга ховшшехь а, дуне дезарах, хьарам хӀама дезарах, шоаш леладеш дола харц хӀама, из дӀа ца даккхар духьа тешац-кх уж, бакъвац-кх цар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар йоах пайхамаро: «والله», АллахӀах дув буъ аз, «لتموتن كما تنامون». Укх дунен чура леда ма да шо, дунен чура дӀакхалхарг ма да шо, набарах дӀатовсаш санна. «ولتبعثن كما تستيقظون». Дала шо дайначул тӀехьагӀа хьисап де, къематдийнахьа гӀовттарг ма да шо, набарах шо хьасомадоахаш санна. Шо дӀатувсадар а набарах укх дунен чу АллахӀ ва шоана. Шо хьасомадоахар АллахӀ ва шоана. Хьасом ца доахаш шо дита йиш йолаш я. Иштта Дала гӀовттарг ма да шо. «ولتحاسبن بما تعملون». Оаш хьа мел даь долаш дола хӀама АллахӀо хьисап дергма да шоана. Къематдийнахьа хоаттаргма да шоана. «وإنها الجنة أبدا أو النار أبدا». Е даим ялсмале гӀоргма да шо, даим хургдолаш, е даиман жожагӀате чу доахкаргма да шо, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхерам тасаш. Цигача Абу ТӀалиба из, Ӏа яхача хӀаман, аьлар йоах Абу ТӀалиб, хьал пайхамара даь-воша ва из, пайхамар дукха везаш ва из, Ӏа яхача хӀаманах теш ма теш со, аьлар цо йоах. Ӏа яхача хӀаман хьона гӀо дергма да оаха. Хьона тӀехьа латтаргма ва, аьнна цо, аьлар цо йоах. Ӏа яхар бакъдеш ма ва со, хӀаьта а са дего, Ӏабдул-МутӀалиб ший да ва-кх цо вувцар, пайхамара даь-да. Цу Ӏабдул-МутӀалиба динах хьакъоаста ма лац со, аьлар цо йоах. Иштта пайхамар дукха везаш, цунна гӀо даь ва из. ХӀаьта иман дош хьагуча ца доаккхаш, дӀакхалхачарех ва из. Пайхамарга эггара чӀоагӀа хинна йола гӀайгӀа, гӀайгӀа енна шу да-кх из, из дӀакхалха шу, Хадижат енна шу. ТӀаккха Абу ЛахӀаба из цигача, е саг вай дин дохаде гӀерташ саг ва, вай дай дин дохаде гӀерташ саг ва. Укх Ӏарбий тукхамаш наха соцавелехь, вай саг вай соцаве веза вай, аьнна, моастагӀал гучадаьккхад. ТӀаккха царцал духьале еча хана пайхамарга, Ӏалайхиссалам, цхьаькха аят доссаду АллахӀа. Селла чӀоагӀа, дий хьона, цар юхаветтарах пайхамар. «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين», йоах Дала цу аятагахь. Хьайга де аьнна хьайна тӀадилла хӀама кхоачашде, дин дӀакхайкаде яхар да из. Мушрик нахах дӀа а верза, аьнна, аят доссаду. Уж бутт теркал ца беш. Хьай даӀват, дин АллахӀа нах тӀабех, нах тӀабоагӀаргба хьона, но мушрик нах теркал ма бе. Цу мушрик наха пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуккха а халонаш еш хиннай царна. Цул тӀехьагӀа хьайга дӀакхайкаде аьнна Дала шийга аьлча, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу ХьажцӀен КаӀбата юхе Сафа вал Марва ши лоам бола. من شعائر الدين. Дина белгалонех белгалонаш я аьнна, Дала Къуръан чу хьехадеш лоамаш да уж. Цу Сафа яхаш болча цу лоама тӀа лакха а доацаш, зӀамига доккхий хиннадац уж цу хана, хӀанз-м цу маьждига чу дӀачудаха лоамаш да уж, гу а гуш латташ да уж ХьажцӀа вахача сага. Цу Сафа лоама тӀа хьатӀаваьнна, кхайкар йоах пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀара, «يا معشر قريش», аьлар цо. ХӀара тайпан цӀи йоаккхаш, хьагулъе аьнна, нах оаз хеза, массанена дӀахозаш, оаз хеза-хеза, хьагулбелар уж йоах. Цига аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Со вовзий шоана?» «Вовз тхона», аьлар йоах. Вовзий яхача фуд, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам, тешаме волаш хиларе, цо харцдар цӀаккха а доацаш хилар аьнна ца хиларе белгало я из, мукъарло да из дайташ. ТӀаккха лоама тӀа латтача сага Ӏо тӀехьашкара хӀама гу ма гой, хьалхашка гулбеннача наха гац. ХӀанз аз шуга аьлча, аьлар йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа лоам тӀехьашкара, цу лоам уллув эскар да хьад шоана тӀадоагӀаш, тӀом бахьаш. Цох лоралелаш аз аьлча, тешаргдарий шо сох, аьлар цо. Тешаргдар, хӀана тешацар тхо? Хьол тешаме волчо кхы аргдарий из тхога, аьнна, аьлар цар йоах. Цига аьлар йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد». Ӏазап далехь хьалха шуга. Цу Ӏазапа хьалхашка Дала шуга кхерам тесса шо, цу Ӏазапа кӀалхардоахаргдолаш Дала шуга вайта пайхамар ва со. Цу Ӏазапах лорале, Ӏазап да шоана цул чӀоагӀа тӀадоагӀаш, аьлар йоах пайхамара, оаш со царца вайта. Бакъда дӀаюхабаьннаб нах теша ца тешаш. Цу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, еррига яьккха ха я пайхамарал дессачул тӀехьагӀа 23 шу даьккхад цо. ТӀаккха из пайхамара ха екъалуш я цо дин кхайкадеш яьккха ха. Царех пайхамарал дессачул тӀехьагӀа 13 шу гаргга ха Макка яьккхай цо. ТӀаккха цо Макка яьккха ха а кхаь даькъе йийкъай Ӏаламнаха. Мишта? Эггара хьалхара кхо шу къайлагӀа даӀват деш даьккхад цо. КъайлагӀа, хӀана аьлча, цар дин яппараш еннадаьр. Цар АллахӀа яппараш енна, Къуръана яппараш еннадаьр цар. Къуръан тӀехьа шортига деша яхаш асхьабашка. ХӀана аьлча, дӀахазача цар яппар ергья, из Даьла калама яппар ца яйта, Къуръан шортига деша яхаш. КъайлагӀа иштта даӀват деш кхо шу даьккхад, дӀахо долаш дола из ворхӀ шу ха гаргга гучадаьккха дин кхайкадаьд, цу ворхӀ шера пайхамара чӀоагӀа Ӏазап Ӏайшад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу ворхӀ шера царна цар гуча ца йоаккхаш хало йита яц. Цу ворхӀ шера юкъера цар селла готвеш Маккан арахьа ядаш йола моттигаш, цига а ара а волаш, цу Ӏарбий тукхамаш дахача метте дин кхайкадеш, цхьанне а бакъваь вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хало чӀоагӀа Ӏайшай пайхамара. ДӀахо 13 шу даьнначул тӀехьагӀа Макка кхы Ӏе хала а долаш, цу юкъе Хьабаши мехка дӀабахийта, Эфиопе дӀабахийта, Ӏусман ибн Ӏаффан керте а оттаваь тоаба, хӀана аьлча бутт ца бутандаьр, лувцаш чубехкандаьр ший сахьабаш, хӀижрат дайта хиннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дӀахо Мадинате хӀижрат даьд, из тӀехьа тӀадувцаргда вай. ДӀахо ше валлалца хӀижрат даьчул тӀехьагӀа пайхамар Мадинате ваьхав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьажал цхьа хӀама вай тахан хьоахадаьча хӀамах. Иштта пайхамара алар: цу тӀехьа, лоам тӀехьашкара Ӏазап, эскар тӀадоагӀаш шоана бӀаргадайча, тешаргдарий шо яхар. Ӏазап чӀоагӀа ма дий, Даьла Ӏазап, из гарга да. Саг валарца, цун къематден чу дӀачувалар да из саг. Хьалхара ди да-кх цун. Саг валарца. Цу дунен чухь саго дукха ха ма чу яккха. ТӀаккха Дин кхайкадеш хилча, тахан а адам иштта да, иман дилла дале а адама из хӀама гаьна хеташ да, къематди гаьна хеташ ба. Тахан цхьа масал доаладича вай, саг цамогаш хиле лор волча вахача, да, сахар да хьона, комас ма яалахь, е хӀама ма яалахь, е моз ма даалахь аьлча, а вай шу тӀа багӀаш зувх вай нах, нийса да из лор дар. ХӀана аьлча ший могаш хиле лор е еза саго. А со-м из яа йиш йолаш вац, оал саго. ХӀана оал цо? Валарах кхер-кх из, кхераций? Хьарам хӀама тахан хьадеш хилча, де, со из де йиш йолаш вац оалаш ба, ца оалаш дукха ба цун уйла ца еш. ХӀана аьлча къематди гарга да чӀоагӀа. АллахӀа Ӏазап хургда сона из бахьан долаш. Са валарал чӀоагӀа ма йий жожагӀате, эзар, эзар, эзарца. Цудухьа пайхамара никъ, пайхамаро дӀа мел аьнна дош, صلى الله عليه وسلم, вайна масал хьаэца моттиг я из. Веза хинна волча АллахӀа пайхамар везар, цунна тӀехьадерзар лолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.